Hola, mi nombre es Sara Pérez Hernández, soy alumna de la licenciatura de Terapia Física en la Universidad Politécnica de Pachuca y el día de hoy voy a hacer un video para la materia de Terapia Física Cardiorrespiratoria en donde vamos a identificar los ruidos cardíacos y los focos de auscultación cardíaca. Eh, bueno, yo soy del séptimo cuatrimestre, grupo 2. Y primero vamos a ver los focos de auscultación cardíaca y estos los vamos a recordar de una manera muy sencilla, muy simple, con una mnemotecnia muy fácil. Esto hace referencia a una canción de Luis Miguel diciendo ahora te puedes marchar. Es decir, A de aórtico, T de tricúspide, P de pulmonar y M de mitral. Y a continuación vamos a ver cómo están descritos estos focos de auscultación debido a su localización. Primero vamos a ver el espacio aórtico, este corresponde al segundo espacio intercostal con borde parasternal derecho. Después con tricúspide, este corresponde al cuarto espacio intercostal con línea parasternal izquierda. Posteriormente pulmonar, segundo espacio intercostal con borde parasternal izquierdo. Y por último mitral, este es el quinto espacio intercostal con línea medioclavicular izquierda. Aquí podemos ver la secuencia de auscultación con la paciente. Vamos a identificar que el estetoscopio tiene dos partes, el diafragma, que va a ser la parte plana, y este va a servir para sonidos agudos como los ruidos normales, y la parte 2 sería la campana, y esta corresponde a la parte cóncava para sonidos graves como los ruidos 3 y 4. El loop-dub, que sería el primer y segundo ruido, van a ser los sonidos que definen el ciclo cardíaco normal. El primer ruido, que sería S1R1 loop, se produce por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide al inicio de la sístole. Este va a ser más grave y prolongado que el segundo. Y el segundo ruido, S2R2 dub, se produce por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar al inicio de la diástole. Este va a ser más corto y agudo. También vamos a tener algunos ruidos accesorios como el tercer y cuarto ruido, y estos son más difíciles de captar y a menudo suelen usar la campana del estetoscopio y colocar al paciente de lado. El tercer ruido, S3R3, este va a ocurrir justo después del S2, durante el llenado ventricular rápido, y este va a crear un ritmo de galope, y puede ser normal en niños y atletas, pero en adultos suele indicar insuficiencia cardíaca o sobrecarga de volumen. Por último tenemos el cuarto ruido, S4R4, y este va a ocurrir justo antes del S1 y al final de la diástole, y este se asocia a una contracción auricular contra un ventrículo rígido. Este casi siempre es patológico e indica hipertensión arterial, hipertrofia ventricular o enfermedad coronaria. Esto sería todo de mi parte. Muchas gracias.